22nd edition of Hornbill International Festival 2021 laga second din Thursday pra shuru kurise. Second din te ami khan pra cultural show, city tour, Dzukou, Pfutsero aro Topema experience, Hornbill Walks, handloom aro handicrafts, Maiki Festival, spacecraft, Artist Corner, Naga Indigenous Event, Hornbill 9th RHM Riders Unlock 2021, Keza Kena People's Festival, Naga Chef Season 8, Naga Ethnic aro Traditional Wear Show, Traditional Evening Park, Music Festival, Archives Section aro WW2 Museums, Kings of the Hills, Hortiscape, Agri Products Bika, Adventure Activities, Art Exhibition cum Sale, kishim kishim cultural saman laga live demonstration, Kids Carnival, Hornbill International Photo Fest, Pop-up aro Concerts by Imagination khan thakibole ase. 22nd edition of Hornbill Festival laga theme to Cultural Connect under te mani ase aro events bishi bhag to Naga Heritage Village Kisama te thakibo.